Demo artis. Pak, kenapa motornya, Mas? Nggak ada nih, motor tua. Sudah apa, Mas? Motor ini mogok. Mogok. Mau ke mana, Mas? Mau ke sana, Dek. Wah, sudah mulia. Diam. Aku dulu. Minta tanda tangannya dong. Tuh, sabar, sabar, sabar. Ada, ada, ada. Ini di sini, di sini dulu, di sini. Di sini satu lagi. Di sini saja. Ah, sudah ya? Ya, sudah ya. Sini, sini, sini. Aku tengok tidak? Oh, ya. Terima kasih, terima kasih. Iya. Ya. Ayo, aku bantu, Mas. Ya, saya aku bantu ya, Mas. Saya pergi. Zaman now. Uyuang. Ada. Emang, Yuang? Manga ado nan tu? Nampak amak ang imbau tu. Namonyo Den. Kancau pulang lingkin nung lea. Tu ka mangang. Tu badang. Tu badang. Uang pulang lah. Yo, udah pulang. Lah, udah pulang. Kancau ya. Yo, yo. Ado lo ka tu. Aduh, orang dia. Kancau. Zaman old. Kamang. Sinan tu, Bang. Lah, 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 Jang. Pulang lai. Udah cari tu, ah. Pulang kin tu, ah. Kali gang, ah. Iyo, Bang. Capek pulang. Capek pulang, capek. Capek, ang. Zaman now. Asa sinan, eh. Asa sinan, kan, Ciang? Iyo, iyo. Serang, serang. Tinggal nah. Zaman old. Oi, main lah. Apa, main apa tu? Main apa, main ah? Apa lah, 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 nampak mah. Eh. Oh, amai, amai, balalang, kupu, kupu. Makan nasi malam, minum susu. Susu lama. Oi, amai, bohong, kau makan, kau main ke, ah? Zaman now. Zaman old. Zaman now. Zaman old. Hai, jangan lupa, terima kasih. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih. Hai. Kalau ada kelebihan, kekurangan, saya mohon maaf. Ya. Wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan selamat menunaikan ibadah puasa. Tata. Tata. 1439 Masehi. Mwah.